Pas dda gan Robin Pinden, dod o hyd I Lauren Townsend. Mae Lucy Finch allan ar y chwith yn torri tu fewn ar y droed dde'r ergyd I gefn y rhwyd am gol gan Lucy Finch. Chydig dros chwarter awr wedi chwarae. Tybed oedd na wiriad bach ar yr ergyd, ond oedd hi dal yn dipyn o gol. Gig gornel yn un beryglus. A'r Fenni yn cael chydig o drafferth clirio. Bale allan at Sophie Hancock's cyfle arall I godi'r Bale I fewn i'r cwrt. Shannon Evans ar peniad rhydd! Ac am beniad oedd hi. Y croesiad yn wych a'r peniad o safon yn dyblu mantais Met. Wel, di Eliza Atkins ddim yn cam sefyll cyfle fan hyn i'r Fenni. A Finch sydd ar draws, Finch! Yn tynnu Atkins i'r llawr, penderfyniad hawdd i'r dyfarnwr, mae'n gic o'r smotyn i'r Fenni. A Mali Summers yn cymryd y gic a mae Sweeney'n I harbed I. Ond mi fydd Summers yn cael ail gyfle fan hyn. Dwi'n yn siŵr pam mi oedd y golwr ar ei llinell. Ond cyfle arall I Mali Summers felly i'w chymryd I eto. Summers yn mynd y ffordd arall y tro yma. A unwaith eto Annabel Sweeney yn arbed. Cyfiawnder o bosib i'r myfyrwyr. Chloe O'Connor codi ffen. Meddwl am groesi, mae'n gwneud hynny. A Sophie Hancock's yn cyrraedd ar cyffyrddiad cynnil. Yn sgorio'r drydedd I Met Caerdydd. Gol o safon unwaith eto. Lucy Finch. Finch, y bas. O, camddealltwriaeth yn y cefn. A Emily Richards tro yma yn rhwydo'r bedwaredd. Dryswch llwyr yn amddiffyn y Fenni. A'r eilydd Richards yn manteisio. Amy Williams. Mae'n gyflymach na Stephanie Turner. Williams I fewn i'r cwrt. Os na gyfle fan hyn i'r Fenni. Williams neithon ni hi'n ôl. A Lindsay Davies yn casglu'r Bale. Ac yn sgorio i'r Fenni. Gwaith da gan Williams. A Lindsay Davies yn gwneud be mae Lindsay Davies yn ei wneud ore. Sgorio goliau. Thrupp at Davies. Lindsay Davies yn ôl at Amy Thrupp, y ddwy'n cyfuno'n dda. A dyma Amy Williams. Williams yn ei gosod un hyfryd. I gefn y rhwyd, oedd hi ar y postyn. Dwy gol hwyr i'r Fenni yn gwneud y sgôr terfynol yma yn fwy parchus yng Nghampws Cyncoed. I thought we played really well in the first half, and there were spells of the second half which I think we looked strong, but we made some silly mistakes in the second half that cost us some goals. I think a few errors, a bit of ball watching has cost us really, but you know, our reaction was exactly what I asked. You know, positive. They've had a go. We managed to get 2 goals back, well worked goals. So there's a lot of positives as well against probably, like I said, one of the best 2 teams in the league.